Mama na ndĩni menda ũmanya. Menda mbe ũkwona. Mbe ona mali ya Ngai. Menda ona section, section yĩva? Section yĩva? Ĩtina. Menda kuona matie chana kuona. Menda section. Ĩkalũnĩ ya Yeova, yani, menda kuona katika mali. Ĩkalũ. Nũndũ matie yani, katika ĩkalũ ya Yeova. Menda ũchunguza. Menda ũchunguza mama me. Kana mĩio nĩyanangĩkie. Katika mitandao. Nĩmatia mũno ũtembete kĩnini no. Kĩnini no. Nĩwĩsĩ kaũndũ wendaa ũkekũna. Ũkethĩa nĩweyanangĩa. Yaani nyie naendie kũseũvya backstage. No kota mauta monthe na makolany'a vandũ vamwe. O tondũ naũtavĩtye. Nĩngũmakolany'a. Eka nĩkwatwe nĩ kĩeree, nĩngakolany'a. Namina ũkolany'a kyambĩĩa ũtw'ĩka unproportional. Nathi road show nakũna one two, one two. Tyo wĩsĩ road show nengĩ no va. Kĩma kyathembewa kĩngĩ. Thingitha, thingitha, ndũsunge, wole kuresha, wewe, katika, we, ndiye kũu, kyambaw'a. Yu vau, vau ĩndĩ, yu tyo kũtwaa sivitalĩ, nũndũ kĩndũ kya repair, kya Burton Beach. Kĩndũ kyatw'ĩka kya ndakĩtalĩ, yu no ta ngalĩ. Kyatw'ĩka kyu kya mũndũ wa Burton Beach, kya Burton Beach. Waona kĩndũ man-made. Kĩndũ man-made kĩ thĩna mũno, ũkĩmendeneana mbesa. So, si kyaumwe. Nakĩtothi ũkyumya nũndũ kĩnaĩsaa mbesa mũno repair. Repair yoka ĩnakuaa mbesa mbingĩ mũno. Lakini tasia na ũkũlya ĩ. Nĩ kya kĩkyo na we kĩwĩ nakyo no kĩsyono lakini. Kĩlĩ nakyo kĩla kya main ĩ. Kĩla kya main, kĩla kya Yesũ, kĩla Ngai wanengie. Na ĩ kĩseo na ĩtũmba. Nĩ kĩseo, nĩ kĩseo. Na nĩ kya kũkona. Tyo kũmantha kelele. Tyo kũmantha ĩ. Yaani mũtalonzete ketha mũiya ĩ. Na mũtasiĩtye tyo kaũ. No kwatie market ta kĩkyo. Ai mũno. Kĩu kya kĩu kĩtana kĩu kĩnetĩka. Kĩna market nene. Kĩna market. Yu ta TikTok yĩyoka nakwatie andũ 70,000. Nĩwĩsĩ nye ndiethaa TikTok, nĩwe nakwonaa TikTok. Na nye Facebook nakwata 400,000, 400,008. Okay, oyu kũtimba tu. Company ikaisyombũnĩa back to back ikanenga wĩa. Nga market na no company. Kũtimba tu. No kĩtimba kĩkyoka. Ngai wate. Ito twongela kĩngĩ kya twongele mbee kana twongele mbee? Nĩona nĩngwongela yĩia. Nĩwe nditatwa. Nĩwe nditatwa mũno kwongela yĩia. Nĩwĩsĩ masĩ ve kĩndũ kĩmwe kĩtawa ĩ. Kwĩ music and kwĩna entertainment. So andũ nĩmaĩle kũelewa entertainment and music. Entertainment at the moment it is really taking a bigger part. And I can tell you the truth. Being a comedian, nĩwĩsĩ ndwandia nĩ comedian. Ndia ũtwĩe lakini ngũthekasya mũno. Na tiwe wĩ mwini wa gospel. Lakini ndiũthekasya mũno. Kwako Bwana, najileta. Naleta shida zangu kwako. Pia Justina ũsu wina worship. No comedian. No comedian. So no lazima ũkeep andũ mathekete, mew'ĩte mũyo. Kwoou, at the end of the day, I think it was a good entertainment. Nĩkĩnaetie mũtumĩa tu? I was not doing for a man. Oh. Ndiekaa nũndũ wa mũndũ ũme, nye nekaa for entertainment. No, not really. It's just entertainment. Oh, entertainment. Yeah, ni entertainment. Lakini ũkwata mũndũ? Ndilesa ũkwata mũndũ. Lakini main inbox maingĩ. Andũ naingĩ mũno mansumbua, lakini ũyĩthĩa andũ aingĩ manena mũno. Manena mũno, lakini actions, they are dead, eh? Nyie kĩndũ kĩla nonete nĩ kana oyu naĩle kwĩkala na Yesũ. Kava ndiwe na Yesũ. Nũndũ wa, one, andũ aingĩ ti kwenda kwoo mai wĩanĩ. Na mũndũ ũsu nũkwenda ũtwaa Justine. Ti aĩ nĩngũvingana, nĩ decision namekie kwĩkala nĩ weka. Kwĩkala nĩ weka kũndethetye mũno, Mercy, nĩ kũnenga peace of mind. Ngai akanenga mũũme na mũndũ caring, mũndũ ũme wĩsĩ kũsũvĩa mũndũ mũka. Nĩwĩsĩ nasya nendete mũndũ ũme wĩ mbesa, nĩw'aa Akamba malalamika mũno, ti ta mendaa ati, kwani ko mwendaa ũnthoosya wa thĩinĩ? We, kwani nĩmwendaa Justina atwawe nũ? Kwani ko mwendaa nĩtwawe nĩ mũndũ ũte Asienda mũndũ wĩna mbesa, mũndũ wĩna syana. Nasya nĩenda mũndũ wĩna vinya kĩtandanĩ. Wĩtw'ĩka wĩa. Ai! Ĩndĩ wĩna Nenda mũndũ kũkũna, kũkũna. Na kwani kuna, kibaba wapi ndulu wewe? Yule mũndũ na vinya nesa. Yu nyie nĩkũkũlya nakwata mũndũ ĩ, ũte na vinya. Ndikalika matatwanĩ. Ĩĩ, wantwambĩĩa kwĩw'a wonekela ũyuma nyũmbanĩ na. Yeah. So, as in like, ĩkalũ ya Yesũ nĩ kana yĩkale yĩ theu. No mpaka ĩtinwe nesa. No lasima syĩndũ ikũnwe nesa, na no lasima mũndũ ekale na mũndũ wake. Kwoou kũtwawa nĩ important mũno, no nasye no nende ũtwawa. But at the moment, ndinesa ĩsũanĩa kũtwawa. Mantha mũndũ ile ati, mũndũ na nesa. Nyie nĩmantha mũndũ sober in life, mũndũ ũkũmbenda. Not, only money, but somebody who loves me genuinely. Nũndũ mũndũ ũkwendete, ona ate mbesa mbingĩ nũtethasya family yake. Nyie nenda mũndũ ũme responsible. Just a responsible guy is important. Yeah. Nũndũ ũkakomana na mũndũ ũme responsible. Mũkuvĩ. Not really. A tall guy is important. Eva tũsyaĩsye. A tall guy is important. Why tall? Because I'm short. And I'm fat. So, wenda ũkahagia, ũkahagia. It's important this way than this way, you know. We, ala akuvĩ vaa mũĩvo. Mũndũ wenda ĩ, wenda ũhagia, you know. Yeah, that So is one tall. Tall and handsome. Tall is good, handsome. Mi napenda mtu ameenda gym. Mwanamume mwenye ni healthy, si mwanamume kitambi. Si ati enda wĩna kĩtambi out. Twende na kumia by the way. Yeah, so enda wĩna kĩtambi out. Tuendelee. Mũndũ mũsomu, mũndũ wĩsĩ nthĩ. I love an investor. Somebody who can invest in me and also can invest. Yani mũndũ wene mbesa syake. Justina, akona Justina nĩ mbesa. So ayĩkũlya, yeah, how can I invest? How can I use Justina to get money? Yes. You are not supposed to, ona ketha ndwĩ mbesa. Well, are you that person? Itha na akili, akili ya kũmantha mbesa. Nũndũ me, I can make a lot of money if I get somebody who is money minded. Si mbesa minded, but also vaa ĩũlũ wa nthĩ, twenda mbesa. Ĩĩ, nĩw'o. Ĩtunĩ, ĩla tũkavika kũu, tũketha no kwina. Kana mbesa ningĩ, yu eka ngũkũlye, Mercy, andũ masya nendete mbesa mũno. Eka ngũkũlye, Mercy, ũkie na ngalĩ yaku, nĩsĩ your big car, you know. Your big car, you come with, umeweka mafuta. Na Mercy unapenda good clothes, na kuonanga na fancy clothes, ni ndo. You know, as in like everything. Ni mbesa ni lazima. Justina, tusidanganyane. Nyie, mũndũ ũla wĩw'aa woo ngĩweta mbesa, pole. Lakini ĩla tũkavika ĩtunĩ. Mbesa is a must. Na mbesa sitũmĩkaa vaa ĩũlũ wa nthĩ. Kabisa. Vaa nthĩ, ona huduma wa Ngai. Ũvoo wa Ngai tũũtwaa na mbesa. Nĩw'o. Nĩnĩthĩtwe ngĩtwa mũno na andũ kũndũ. Ũkethĩa mũndũ ekwĩa, "Justina, ũka ũtũbariki." Na mwĩa, "Wĩnenga kyaũ, mauta nĩ ata?" Wĩthĩa mũndũ ekwĩa, ayambĩa ũkũtetya. Na ĩmũtangĩĩa ayũlwa. Ayũlwa ĩmũtangĩĩa yu ayambĩa ũkũtetya. Enda ũthimana, yani enda wĩyumye ũimana. Yu kĩndũ kĩla ndonya kwĩa andũ natĩ, ona aini ala angĩ, ũyĩta mwini yoyote ũmwĩta crusade, ndũkatũmĩe mwini mana. Nũndũ maendaa o studio na mbesa, tũsupport aini maitũ, tũmakwate kw'oko. Na eka no mbĩtĩe wĩa nũndũ nyie mwene nĩ ndũlũvũ ya wĩa kana ndumbũlaa wĩa kũtumbũla. Mbĩtĩe wĩa kũvĩtĩla kwa 0729524996. Yani ũngũnĩe simũ, ũmbĩtĩe nũke nĩ. Nende wĩ ready nũkua no ũtwae Justina, road show. Wĩ tall and handsome, wĩna, yani, mbesa. Ona ti mbesa, kana wĩna uwezo wa ũsũvĩa mũndũ mũka. Kana wĩna uwezo wa ũsũvĩa mũndũ mũka. Ũla nĩ Justina, no ũkĩkie kĩnini kĩ ngwa nesa, ti ũmũkwona. Yeah. Yani, ti ati ata. Akira, kĩchakwa, ti ai, kwĩkwa ngwa mostly, like, Mercy, you are so Twĩva Athiani, kĩvĩndĩnĩ kya mĩsingi ya thayũ. Mĩsingi ya thayũ, tondũ mwana nĩ kyaũ wendo ũthelete mĩtwaanonĩ. Aya, twĩthĩane 99.2 Athiani.